Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: «Кхоана къематдийнахьа тахан дунен чухь Даьлах кхераш хинна болаш бола нах бугургба оаха, йоах Дала, ялсмале лелашка бугургба оаха уж, тоба, тоба йолаш ялсмале чу бугургба оаха, йоах Дала. Дунен чухь Даьлах кхераш нах, уж нах оаха ялсмаленашка тоба, тоба йолаш чу бугургба оаха, йоах Дала». Ялсмален наӀарашта хьакхаьчача, ялсмален наӀарашта латташ малейкаш да царга: «Чудола, ялсмала, маьрша долаш, массадола йолча хӀамах тешам долаш, ялсмаленашка чугӀо». لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك، إني أخاف الله رب العالمين. Ӏа хьай шигарг сона тӀадахье, аз са шигарг хьона тӀахоаргдац, аьлар цо. Хьо ве-ве декъаза йиш йолаш вац ше, Даьлах кхераш ва ше, аьлар вокхо. А кудар вокхо, ший дег чу йолча хьаланца вийр ца веза йоах ший воша. Вийначул тӀехьагӀа ший веший дакъа фу дар ца ховш, сагот хьайра из йоах. Ший веший дакъа дий, из дӀамаш хьалдар ца ховш, сагот хьайра из йоах ший воша. Из сагот ма хьайзингахь Дала сигала алсата дайтар цунна, дӀахьехар цунга Дала. Ший веший дакъа дӀамаш хьалдар дӀахьехар цунга Дала. Ший веший дакъа дӀагӀелмаш доккхар дӀахьехар цунга Дала. Цу дийнахьа денз йоах Дала Къуръан тӀа: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Цу дийнахьа денз цхьа саг вийнача сага, укх лаьтта тӀа мел вола саг вийнача сага хулаш дола къа я из, йоах Дала. ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. МоллагӀа бахьаница, цу дийнахьа денз цхьа дегӀ дийна сага, укх лаьтта тӀа мел вола саг дийна сага хулаш дола лаьлла из, йоах Дала. Хьабита кӀалхардаьккха дале, хила гонашка кӀалхардаьккха дале, догача кӀалхардаьккха дале, цхьа саг дийна сага, укх лаьтта тӀа мел вола саг дийна сага хулаш дола лаьлла из, йоах Дала. Барт нах, бакъо ма баьб нах. Ма ховда наьха сийна ма ховда. Ма лецкъе наьха хӀамаш, дита наьха хӀама, дита наьха хӀама ма да. Ма дувца йоахараш, ма дувца, эл бита ма дувца, балига да хьона кхалкъийна дийнахьа. ЦӀена болаш бола кхалнах, Дала шоаш дегӀамаш дӀахьулде яхаш, шоай дегӀамаш дӀахьулде, цӀена болаш бола кхалнаха яхаш ма йий. Дала шоай дегӀамаш дӀахьулде аьнна тӀадилла, шоай дегӀ дӀахьулдеш кхалнаха аттараш ма йий. Хьай йоӀо, хьай йишо тӀадийха дале, цо ший дегӀ дӀахьулде дале, хьай дегӀ гуш даха ма яха, эхь хӀама ца йоах. Хьай дегӀ гуш даха наха юкъе ма яха кхалнаха. Дала ше дӀахьулде йоах цар дегӀамаш. Дала ший Къуръан аят массане дегӀамаш дӀахьулде аьнна, Дала дӀахьулдайтар дӀахьулде йоах цар. Дала йоах Къуръан тӀа: قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Дала йоах, Дала иман диллача кхалнахага Дала: леха ца деза шоай бӀаргаш ма леха, ала царга, йоах Дала Къуръан тӀа. Шоай Ӏовраташ лорае, ала царга, йоах Дала. Шоай гӀорденаш гуш ма яха, ала царга, йоах Дала. Юхь е ши кулг дӀа ма лийккха. وليضربن بخمرهن على جيوبهن. Шоай керташта ӀодоагӀаш дола косынкаш шоай нахамашта ӀотӀагӀийте, уж нахамаш ӀокӀалдоахалда царга, йоах Дала Къуръан тӀа. Даьла Элчано, عليه الصلاة, пайхамара тӀехьарча замана са умматах болаш бола кхалнах боагӀаргба, тӀадувхашка тӀадоацаш хургба уж, ялсмала бахар меттел ялсмала хьачукхийттаргьяц аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Цу кхалнаха яппар яь саг, из фарз дац аьнна волаш вола саг, цунах кхарда волаш вола сага керастал тӀадоагӀаш вар. Дала йоах Къуръан тӀа: والذين يرمون المحصنات المؤمنات الغافلات لعنوا في الدنيا والآخرة. ЦӀена болаш кхалнах, иман дилла болаш бола кхалнах, шоай дегӀамаш дӀахьулде болаш бола кхалнах, цу наха дунен чухь яппар яь волаш вола саг, уж нах зина деш ба уж, бӀеха кхалнах ба уж яха волаш вола саг, йоах Дала, لعنوا في الدنيا والآخرة, дунен а къематдийнахьа Даьла наӀалт хул цу наха. Дала йоах Къуръан тӀа: бехке гунахь доацаш, цӀена болаш, шоай духьал дӀахьулбенна болаш, шоаш духьал ма духьал болаш кхалнаха дунен чухь, царна во хӀамаш деш ба яхаш, уж кхалнах нийса болаш бола нах, дунен а къематдийнахьа Даьла наӀалт хул цу наха, йоах Дала. Даьла наӀалт царна хинначул тӀехьагӀа кхоана къематдийнахьа лазаш бола Ӏазап хургда хьона царна, йоах Дала. Ай, эхь хетац хьона, ший иман чу а ена, ший дегӀ дӀахьулдеш, хьай йишийга из дегӀ эхь хетац хьона, хьай дегӀ духьал даккха. А хьай йоӀага, маьрша йолаш, дегӀ дӀахьулде йолаш, цӀагӀара ара йолаш, хьай йоӀага, ай дегӀ гуш даха мишта оал саг ва? Ай хьаькъал йолаш маӀа саг мишта оал? Ай хьаькъале валар вола, Дала шийна хьаькъал денна зӀамсаг ва мишта оал, маӀа саг ва мишта оал, ший ара йолаш, ший цӀагӀара сесаг хьай тӀадувхаш духьал даккха мишта оал? Бита кхалнах, цӀена болаш, из духьал тӀадийха кхалнах бита. Цу наха яппараш ма лелае. Даьла Элчан суннат леладеш волчун яппараш ма е. Даьла Элчан суннатах ма кхарда. Хьай леладеш веце ма леладе. Леладечунга Даьла Элчан суннат леладе. Даьла Элчан тӀехьаварза безам бар пайхамара тӀехьаварза, عليه أفضل الصلاة والسلام. хетта.